Ɛn ner malä thiaŋ kɛ cäŋ däär kɛ thaak ni kɔn tin gööl wëë kä Nuer.tv wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw gua̱n diaal kɔn bia jɔw dee liŋ thi̱n kä bia nɛn tin täämɛ. Ɛ ɣän nyimanun kä nyaadun ni Mɛr Yaŋ Dɔw Pal mi bɛ raar kɛ cäŋ kä 1 kä pay 4, pay 5 päni. Ruɔ̱n 2025 jiɔ yɛn diaal Happy New Month, gua̱thni diaal kɔn te yɛn thi̱n kä families kun diaal ca jiɔ Happy New Month. Ɛ Nuer.tv ɛ Kuoth marä te kɛɛl kɛ yɛ kä tuɔ̱ɔ̱n ɛ pay ɛmɛ gɔaa kɛɛl ɛn täämɛ bä bɛ raar kɛ gua̱th ɛ duŋ ti̱i̱t ɛmɛ. Ɛn ɣöö ba yɛ nöŋ lär tin diaal kɔn cia thiec yɛn ɛ tin a te kɔn ci yät kä Nuer.tv kä thiec yɛn ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ tëëkɛ ti go̱o̱ri ni ɣöö bia liŋ kä tin ci tuɔɔk. Kɛ nhiam a ka̱n wä rɛy lär kɔn bä yɛn diaal liɛm kɛ kui̱ kɛ ɣöö yɛn bia tekɛ ŋäc ɣöö mɛmɛ mi lät kɔn ɛ ɣɛɛ duundan ce̱tkɛ mi la la̱r a jɛ yɛ. Ɛn ɣöö jɛn ɛn tämɛ mɛ bä la̱r yɛ gɔaa ɣöö ti̱ti̱ bia kɛ cia kɛ nɛ kɔn nɛy tin diaal kɔn la ŋa̱ nɛn kɛ kɛn kä la wa jɛ wä mɛ la jɛ wa liŋ ɛ kɛn. Kɛ yɔ̱r kɛ tɛlpuɔn ɛ walɛ ri̱wdiɛn diaal ti ŋuan ɛ kɛn la tekɛ ni piny cieŋ kɛ ɣöö kɛn tin diaal kɔn li̱eŋ kɛ kärɛ jam. La jiɛth a lɔc nɛɛni kɔn diaal kä jɛ ri̱th ɛn kula bek kɛn raar kɛ thok nɛn ti naath kɛ kɛn bek wä tekɛ li̱eŋ. Wa nan tekɛ thi̱n kɛ tekɛ nan tekɛ gaat kɔn waŋ köör. A jɛn nan ben ŋä raar mi ciek kɛ ɣöö nan tämɛ ɣöö gɔrɛ jɛ bä ruac kɛ kui̱ ko̱r ti kɔn ci tuɔɔr rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ South Sudan. Tin kɔn ci tuɔɔr rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Warrap a wäni dhɔaar mi cɔal kɛ Rul Eastern Jikäny. A jɛn nan bä ruac thi̱n mi ciek kɛ nɛmɛ tämɛ jiɔ yɛn diaal wä luaŋä kɔ biakɛ cia kɛ nɛ kɔn kɔ bikɛ tekɛ li̱eŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Lär in nhiam in bä nööŋ kɔn ɛn walɛ jɔw nan cia thiec yɛn itin a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kɛ duun nhiam in nan cia nɛn ca cia kä social media. Ɛn ɣöö jɛn lar kä jɛ gɔaa ɣöö ŋän mi dee tekɛ ŋäc thi̱n bä bä raar tɛmɛ kä bä yi jiök gɔaa ɛn ɣöö min palä jɛ kä cä ruac thi̱n kä ka̱n a post kä page dan a jɛn ɣöö ɣän thilɛ ɣä ŋäc mi gɔaa thi̱n ti diaal kɔn la lat kɛ gua̱a̱th ɛmɛ gɔaa ni ɣöö jɛn. Ba nööŋ ni ɛmi la thuɔ̱k kä duɔ̱ɔ̱r yɛn itin a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw mi ciek kɛn ɛmɔ. Ca nɛn kä social media ce̱tkɛ mi ci yɛn diaal ɛ nɛn duŋdɛ ɣöö ɣän thilɛ ɣä ŋäc mi gɔaa thi̱n ɛ täämɛ. Ŋuɔ̱tdɛ kɛ mi guɔ̱ɔ̱rä jɛ ce̱tkɛ jɔw nan canɛ liŋ kɛnɛ kɔn diaal kɔn ci bä raar ɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ca jɛ report ɛ kɛn. Kä ca jɛ lar ɛ gɔaa ɣöö jɛn i̱ nyɛ nuääri mi ca kuɛn ɛ wur jäŋä. Duŋdɛ ɣöö jɛn i̱ ca wä näk ɛ wur jäŋä ŋän thilɛ ŋä ŋäc mi gɔaa thi̱n as ɛ Nuer.tv. Bä bä raar ɛ täämɛ kä bä yi jiök gɔaa yɛn i̱ diaal kɔn ci thiec kä ciɛŋä jɛ kä picture nan ɛ ɣöö jɛn. Go̱r yɛn ɛ ɣöö dee bä raar thi̱n kä dee ruac thi̱n bä yi jiök ɣöö ɣän thilɛ ŋä ŋäc mi gɔaa jɛ liŋ canɛ liŋ ni jɛ kɛnɛ kɔn. Tin kɔn ca jɛ report ɛ kɛn kɛ nhiam ɛn ɣöö jɛn banɛ ku guɔ̱ɔ̱r jɛ ni nɔ kɛ ɣöö kɛn cikɛ dee bä raar kɛ mi ka̱n confirm ɛ kɛn. A jɛ ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔmɛn bä to̱o̱ni riet kä kä ba lar yɛn ɛ ti naath. Ɛn ɣöö ɣän thilɛ ŋä ŋäc mi gɔaa kɛ duun nyam ɛnan ca thur mi te puɔ̱nydɛ tɛn baaŋ kä ca näk kä lar kɛ ɣöö jɛn dee rac nyɛ nuäär mi ca kuɛn ɛ ja̱a̱ŋ. Duŋdɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ca wä näk ɛ wur ja̱a̱n mi tekɛ kɛɛl la cɔwdɛ. Ruac in dɔ̱ŋdiɛn bä nyɔk kɛ mi nöŋ ɛ kɔn ɛ duŋ köör ɛ ci tuɔɔk dhɔr mi cɔal kɛ Pagak ŋän mi bä lat ɛn täämɛ kɛ dup da̱ŋ rɛw. Tin diaal ɛ kɔn ca use kɛ propaganda nɛ tin kɔn ɛ kual ɛ cɔl i̱ ji̱ kumɛ, ji̱ kumɛ. Min cɔal kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit kula kumɛ ja̱a̱n min te kä Jubɛ jɛn puɔ̱nydɛ jɛn ɛ kac raar cɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ IO. Cɛ kɛ wa tak gua̱a̱th dan ɛ tekɛ thi̱n min bä kula la̱r yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ cap nuääri tin kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ kä nakä ni ciaŋ. Ɛ ɣöö jɔw nan ca lat ɛ ɣöö jɛn ɛ tɛk kɛ nɛy ti ca wä käp gua̱a̱th ɛmɔ pan. Kɛ cɛ pek ko̱rɛ dan ti la män pa̱nykiɛn ti ca nä ca yuɔr ɛ yiër jɛ ruac ɛmɔ ciɛ thuɔ̱k. Mun ni ɣöö cä loc thi̱n ruac mi ciek ɣöö nɔ kä ca wä confirm ɛn ɣöö jɛn thilɛ mi ci tuɔɔk. Min cä ŋa̱c ɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn cikɛ yi̱k nyieny ɛ puc kä nɛy tin kɔn ɛ kap kɛ naath ko̱rɛ kɛn. Kɛ ji̱ kumɛ SPLA min te piny wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit kɛn ca ji̱ IO ca kap ko̱rɛ kɛn. Ca pek ko̱r yɛn tɛr kɛ kɛn ca jɛ tɛr ɛ kɛn kä cɛ da̱k ni ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Mun ni ɣöö jɔw nan ca lat ɛ ɣöö ca rɔ nyɔk kɛ ko̱r wäärun jɛn känɛ tuɔɔk. A jɛn an bä nyɔk kɛ mi lar yɛn cap diaal kɔn ci thiec kä go̱r kɛ jɛ ɣöö dee yɛn tekɛ li̱eŋ thi̱n kɛ jɛn kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Kɛn ɣöö män ti lat kɛ ɣöö jɛn pa̱nykiɛn tekɛ män ti ca cuɔr yiëër ji̱ IO. Jɛn ciɛ thuɔ̱k kɛ nɛy tin diaal kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa ɣöö kɛn diaal kɛ nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ nuääri. Thilɛ nuäär mi dee nuäär nä bɛ wä cuɔr i̱ pi̱i̱ni mi luɔ̱ni ɣöö kɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ IO thilɛ kɛ kui̱. Ciɛ thilɛ kɛ ko̱r mi tɛ̈r kɛ kɛn kɛ cap la cap Jinub Sudan. Mi luɔ̱ni ɣöö kɛn pa̱nykiɛn kɛ ɣöö ca kä dua̱c mac jɛ nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ kumɛ Salva Kiir Mayardit. Nyieeny ni kɛn kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit ce̱tkɛ ko̱r yɛn la tɛ̈r kɛ ni wän cäŋ cikɛ röm kɛ cap. Ni mëëdan ɛ ca yuan mac rɛy dhɔaar kä Juba ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa ɣöö mɛ ci kumɛ Salva Kiir Mayardit. Mëë cɛ dee guiy ɣöö tɛm kɛ jɛ kɛ kumɛ mi la kumɛ IO. Jɛn cuɛ jɔk rɛy ciɛ wä ca jɔk kal in te cap tekɛ thi̱n kä cu nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ IO. Cua jɛ kap kɔn ɛ kɛn kɛ kui̱ kɔn lo̱k kɛ ba cap ba kä näk kɛn. Ruac inan ca report ɛ nɛy ti kɔn lat kɛ jɛ kɛn kä cia nɛn yɛn nɛy ti na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ba raar kɔ gaak kɛ jɛ. Ɛn ɣöö thilɛ män ti ca näk ji̱ IO, thilɛ IO mi näk cap ɛ jɛn an ku yɛn ala nɛn bɛ kɛ tha̱a̱ŋ gua̱thni. Mi cɛ ko̱r cɛ jɛ tɛr kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ kumɛ kä cɛ thiee kɛ cap la bar rɔɔdɛ. Kɛ lo̱k kɛ ɣöö jɛn ba cap ba kä näk nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ kumɛ. Nɛmɛ plan kɛɛliw mi ca lat ɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ kumɛ mi luni ɣöö jɛn jɔw nan bek kɛ ŋäraar ba raar kɛ kui̱ cap. Tin kɔn ɛ lar kɛ ɣöö ca näk ji̱ IO jɛn ciɛ thuɔ̱k ruac mi ciek ɣöö nɔ ɛ kac kɛɛliw. Thilɛ ji̱ IO ti ca naath ca kä näk kɛn. Ruac in dɔ̱ŋdiɛn nɔn bä nyɔk kɛ mi lar ɛ bä kɛ duŋ käm ni dho̱r ti ca lat ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ɣöö in ko̱r ɛ pan tɛk kɛ dho̱r ti ca ka̱p kä gua̱a̱th ti ka̱n ka̱p. Cä bä wä thi̱n ɛlɔ̱ŋ ce̱tkɛ mɛ ca lar ɛ cieŋ ɛ dan. Ɛn ɣöö ɛn tämɛ kɛ gua̱a̱th ɛmɛ te kɔn thi̱n ɛ thilɛ nyin ko̱r ŋuan ba la nööŋ kɛ raar mɛ banɛ lat ni jɛ. Ɛ ɣöö mi tɛkɛ mi ci concern kɛ cap ɛ jɛn ɛ bi kɔn la ruac thi̱n kɛ kui̱ kɛ ɣöö bi naath tekɛ li̱eŋ kɛ ɣöö cikɛ bi diɛɛr. Kɛ social media tëëkɛ ti ŋuan ti la lat ɛ jɛn ɛn ɛ banɛ la ruacni thi̱n. Duŋ ko̱r nan ci tuɔɔk dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Tony cia thiec kɛ jɛ kɛnɛ min ci tuɔɔk gua̱a̱th ɛmɔ. Mi ruac kɛ mi kɛ duŋ ko̱r ci tuɔɔk kä Pagak ɛ duŋ ko̱r jɛn ca jɛ lar tɛkɛ ca män ca nɔ ji̱ a i̱ ɣöö. Duŋdɛ ɣöö ca guɔ̱r ɛ gua̱a̱th ɛ bär ɛmɔ kɛɛliw kä ŋän cä bɛ raar thi̱n kɛ jɛn tämɛ kɛ jɛn thilɛ mi ciek kɛn ɔ mi ci tuɔɔk. Ku kɔn concern kɛ kui̱ cap kɔn kä liɛŋɛ jɛ bɛ yɛn in diaal kɔn te piny cieŋ. Ti la diɛɛr tin kɔn la diɛɛr, especially ni tin di̱t tin kɔn cɔal kɛ Nuääri. Ti la wä liɛŋ ni kɛn kɛ ca wer ɛ jam bia ta̱yɛ kɛ li̱eŋ kɛ wä jɛn thilɛ gaat kɛn män ti ca yuɔr ɛ yiër ɛ ji̱ a i̱ ɣöö. A jɛ ruac mi ciek ɣɔn ɛ mi no̱ŋ ɛ raar thi̱n duŋ min ci tuɔɔr i̱ dhɔr mi cɔal kɛ Bahr el Ghazal thilɛ mɛ bä lat thi̱n. Ɛn ko̱r jɛ a thil i̱ wec kä South Sudan jɛn puɔ̱nyni ci na bia bä raar i̱ ciaŋ kɛ kui̱ kɛ wä lat kɛn jɛ te naath tekɛ ko̱r. Duŋdɛ ɣöö ɣän puɔ̱nydɛ ŋän mi kuak fight kɛ jɛ kuak fight kɛ caap tin kɔn i̱ cɔal i̱ civilian tin näk kɛ baŋ. Ɛ kumɛ mɛ la kumɛ Salva Kiir Mayardit ɛ jɛn ɛ la bek kɛ ŋäraar. Mi tëëkɛ mi ci caap cikɛ nyɔt ɛ jɛn bia ŋän ɛn bä ruac thi̱n ɔ. Duŋ köör ɛ ɣöö tëë thi̱n jɛ a thi̱n i̱ ciaŋ. Mi luni ɣöö jɛn mi wee wä tuɔɔn ɣöö ci kumɛ cɛ jiɛn cɛ caap tin kɔn i̱ cɔal kɛ White Army. Ciɛ nɛy tin kɔn i̱ kualɛ cɔl i̱ dee in bo̱r te piny cieŋ gua̱n diaal ɛ kɔn i̱ kuek ɛ juɔc thi̱n mi cɛ kɛ juɔc. Bia nɛn bä bä raar thi̱n kɛ jɛn kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɛ kɔ jɛn ba bɛ la̱r yɛ. Kɛn ɣöö nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ a i̱ ɣöö gua̱n diaal kɔn in tekɛ thi̱n. Mi ŋäc yɛn ɛ gua̱n ɣöö ko̱r nan te rɛy wec kä South Sudan tɛ̈r kä jɛ kɛ kui̱ kɛ ɣöö jɛn ba jɛ lar ɣöö tekɛ ɣa̱c ɣöö mi ci mal ci jɛ dee gua̱n nan te yɛn thi̱n. Thilɛ mi bi kɔn diaal jakä ɣöö kɔn nɛy ti kɔn in te li̱ŋ gua̱a̱th mɛ ciɛ la ruac. Ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ banɛ la ruac nɛ kɛ ka̱a̱cni ti ba gɔ̱rä kɛ kä social media la la̱n ɛ thuɔ̱k guɔ̱thdɛ. Ce̱tkɛ min canɛ jɛ ŋa̱c ɛ gua̱n ɣöö cɛ declare in kumɛ Salva Kiir Mayardit. Ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cɛ bi lät kɛ kumda rɔ bi yi̱ŋ te ni kumɛ diɛn ala party mi la duŋ SPLA. Min kap kɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit jɛn bi te rɛy wec kä South Sudan kɛɛliw. Ruac ɛmɔ jɛn puɔ̱nydɛ mi ca declare mi luni ɣöö mi ca ji̱ a i̱ ɣöö ca kä mal a gɔ̱r ni jɛ kɛ gua̱a̱thdɛ. Kɛ ɣöö kɔn diaal kɛ kɔn rɛy kä kɔn kɛn nɛy tin kɔn ɛ go̱r kɔn ɛ ɣöö bi cap Junub Sudan. Kɛn pua̱nykiɛn bi na yi̱ŋ cieŋ kɛ ciaŋ mal ɛmɛ go̱r kɔn ɛ kɔn nɛy ti kɔn ɛ go̱r kɔn mal rɛy wec kä Junub kɛɛliw. Nɔmɔ jɛn ɛ bä luɔc yɛ kɛ kui̱ nɛy ti kɔn ɛ ca nä tin lar kɛ tɛkɛ män ti ca nä. Ɛn ɣöö thilɛ män ti ca nä ji̱ a i̱ ɣöö duŋdɛ ɣöö kɛn cikɛ nyieny kɛ kumɛ mi cɔal kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit kä jɛn puɔ̱nydɛ. Ci ko̱r ɛmɔ cɛ la ko̱r mi ci nyieny kä kɛ kam ni kiɛn kä rɔ̱diɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ kumɛ. Ruac in dɔ̱ŋ diɛn ɛ bä nyɔk kɛ mi nööŋä ɛ ruac inan ca nööŋ elders kɔn palä kä la ɣöö gua̱a̱th mɛ ta̱thi̱n ci nuurɛ cɛ lɛn i̱ ba bän tämɛ. Ruac ɛmɛ ca nööŋ elders kɔn ɛn ɣöö jɛn ca jɛ lar ɛ ɣöö bä nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ gaat tin kɔn i̱ cɔal kɛ gaat Nuääri. Ciɛ nɛy ti naath ci ruac kɛ thok ɛmɛ bä kɛ lueek kɛ mi nan ci tuɔɔk kä wur mi cɔal kɛ Martin. Ɛ dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Juba kɛ tin diaal kɔn i̱ canɛ liŋ kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nykiɛn cikɛ ruac kɛ kui̱ kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Cɛ lar ɛ gɔaa tɛk kɛ nɛy ti jiäk kɛnɛ nɛy ti gɔw wa yɛn nɛy tin kɔn te dɔɔr wa yɛn kuɛ thokdun kuɛ yɛ kap cuɔ̱ŋ kɛ ruac nan lat kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Juba. Lär ɛmɛ wee kä yɛn nɛy tin kɔn la nɛy tin kɔn cɔal kɛ Nuääri te dɔɔr te ko̱r kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit. Wa yɛn palä rɔ̱dun piny kɛ kui̱ warɛgak kä mi nan ci bɛ raar kä wur ɛmɛ ciɛ wä mɛn yɛn kɛ jɛ. Duŋdɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ warɛgak ɛmɔ wa jɛn cɛ bɛ raar baŋ tin diaal kɔn la lat kɛ wur mi cɔal kɛ Makuei Lueth cikɛ lat puɔ̱nydɛ. Duŋdɛ ɣöö la lat kɛ party mi kualɛ cɔl party SPLA kap kɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Kɛ go̱r kä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ yi̱ŋ nyieny kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ kumɛ tin kualɛ cɔl ji̱ a i̱ ɣöö. Mi dɔ̱ŋ diɛn bä ca jɛ lɛn lar yɛ gɔaa bä ɣöö ŋa̱c jɛ gɔaa wur nan cɔal kɛ wur mi cɔal kɛ Martin. Jɛn puɔ̱nydɛ a ram mi la ran Equatoria dɔ̱ŋ diɛn la cap kɛl mɛ dee go̱r jɛ bɛ ɣöö nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Equatoria. Kɛn pua̱nykiɛn go̱r kɛ jɛ bikɛ gaak kɛ yɛ ciek kɛ tha̱a̱ŋ nɛn kɔ̱kiɛn in kɔn te rɛy wec kä South Sudan. Kɛ ɣöö nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Equatoria ɛn tämɛ kɛ nɛy ti kɔn nakä kɛɛl kɛ cap ti kɔn cɔal kɛ cap Nuäär kä Junub Sudan kɛɛliw. Lär ɛmɛ mi ca lar yɛ elders kɔn diaal ɣöö yɛn nɛy tin kɔn la gɔ̱r kä ruac. Ɣöö palɛ ruac ɛmɛ palɛ jɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ kumɛ te rɛy wec kä South Sudan kɛ ɣöö jɛn pua̱nykiɛn. Ɛ dunia lat kɛ kɛn yɛn nɛy ti kɔn te dɔɔr ci cal ji̱ duaar. Bia biɛt kɛ biɛtdun kä jɛn bia guiy kɛ waŋdun. Kɛ ɣöö yɛn pua̱nykun bia cu biɛt amäni ɣöö ci duɔ̱ɔ̱r cɛ thuɔ̱ɔ̱. Ruac ɛmɔ jɛn an a göörä ɣöö bä ka̱m yɛ yɛn nɛy tin a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kɛ kui̱ ruac ɛn ca ka̱m kɔn. Ci advice in ca ŋun nɛy ti kɔn cɔal kɛ elders kɔn a kɛn ti ciek kɛn ti ti kɛn bek kɛ ŋa̱raar kɛn ɣöö ɣän. Mi ciaŋ anɛn cä jɔ̱ɔ̱ny ala ɣöö ka̱n bɛ raar ŋuɔ̱t a ta̱a̱n kɛɛl kɛ yɛ. Duŋdɛ ɣöö ɣän tɛkɛ ti ŋuan ti la̱tdɛ rɛy ni ti diaal ti̱ti̱ tɛkɛ meeting ti ŋuan ti cä attend ɛlɔ̱ŋ ni pan a jɛ mani pan. Kualɛ pay bɛ raar tämɛ training ɛmɔ ta̱a̱ lätdɛ gua̱a̱th ɛnan ta̱a̱ thi̱n. Bɛ runi ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mi cɛ la kän a cä thiɛ time bia ŋä päl kä bia gaat kɔn kɔn la gɔ̱r kä pecdan bia kä päl ɣöö kɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn bia tekɛ li̱eŋ kɛ ti kɔn lat kɛ kɛn. Ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn ben kä yɛ lua̱a̱ni kɔ bia kɛ cia kɔ ben ɛ kɔn tekɛ li̱eŋ thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ce̱tkɛ mi la yɛn a lät yɛn ɛ ti na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn kɔn go̱rɛ bi ben kɛ ŋäraar kä go̱rɛ jɛ ɣöö kɔn diaal liɛŋnɛ kɛ ce̱tkɛ gua̱a̱thdiɛn. Kɛ ɣöö kɔn banɛ cu lät kɛ ti la thuɔ̱ɔ̱k kä tin diaal kɔn cia liɛŋ kä cia thiec bä. Thilɛ ŋa ŋäc mi gɔaa kä nyam anan cia nɛn kä social media duŋdɛ ɣöö ruac anan ca lat anɛ kɔn. Cɛn bi luäŋ kɛ ga̱a̱c ciɛ thuɔ̱k ŋän kä ŋä ca nɛn. Duŋdɛ ɣöö thilɛ ŋa ŋäc mi gɔaa thi̱n ni kɔn cia namɔ cia yɛ thiec bia pälikä. Amäni ɣöö dɔ̱ŋ mi wee wä jɔɔc ɣöö jɛn bɛ la jɛn gua̱a̱r ɛ bä ben kä yɛ. Kä bä yɛ bä la̱r mi nan dɔ̱ŋ cä liŋ thi̱n mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ. Jɛ ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ tin ben nɔŋ raar kɛ duŋ köör mi cɔal kɛ dhɔr mi cɔal kɛ i̱ töny. Ka̱n tin diaal kɔn ca lat thi̱n bä tin cia lat bä kä cia thiec. Ka̱n kɛ liŋ kɛ gua̱a̱rdiɛn duŋdɛ ɣöö bä ŋuɔ̱t kɛ mi guɔ̱ɔ̱rä jɛ. Mi wee wä cop ɛ ɣöö jɛn bɛ pɛn guäthdɛ kä bä luny kä yɛ. Bɛ rɔɔdɛ ku ga̱r raar kä bandɛ jɛ kɛ thaak ni kɔn ti gööl te wee kɛ ben tɔ̱.